Khatkhati Police Station angkang Lahorijan rail gate adung malom edon ahem pen aron re raki ahormu mate drugs nepon long pusi birta longdun. Birta kelongdun ateng ke patumi Paipai niphai phli arni arnikangsam porphai throksi ra achitim apor malom raikom saikhi atum isi joijoi pen drugs mate araki ahormu kejor chonghubom pu abirta longsi Karbi Anglong Security Additional Superintendent of Police mate ASP John Das kapinkhat pon atengsi Khatkhati Police atum Lahorijan rail gate adung edon Riya Asmina Khatun ahem along kuruk damlo. Laso ahut hom krethrok plastic duma thongkup longponlo. Lapen tin meme heroin pusi pangthekponlo. Kelongpon aheroin pangrumpet grams 13 an do. Hithi along ador lakh isi ra suri phokep an ador doji. Lapen anparta tangka kereng suri krenerkep, mobile handset kethom, Aadhaar card, ATM hini, voter ID haihui ta longpon. Kachingnanglok so-arlo amen Riya Asmina Khatun, apenan amen Muhammad Basir Ali, ahem Lahorijan rail gate Khatkhati asor pusi pangthekponlo. Non Khatkhati Police Station along vandetsi aron ateng pen lamhoi tame pabonponlo pusi pachini. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.